Sekretária Estadu Igualdade, Elvina Souza, husu Parlamentu Nasionál atu halo revizaun ba lejizlasaun sira ne'ebé iha ligasaun ba asuntu igualdade. Kinta-feira semana ne'e, bainhira halo audiénsia ho Komisaun F, ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sivíl no igualdade jéneru ne'e, hodi diskute kona-ba polítika no revizaun ba lei sira ne'ebé liga direta ba servisu jéneru nian. Aleinde ne'e, SEI mós aprezenta rekomendasaun balun husi Komité CEDAW ba Parlamentu Nasionál, tanba rekomendasaun hirak ne'e liga mós ba papél Parlamentu Nasionál nian atu hala'o. Mai Parlamentu Nasionál, ho Komisaun F, atu hato'o relatóriu husi CEDAW, Komité CEDAW, ne'ebé maka hato'o ba iha Estadu Timor-Leste, i iha ne'ebá ita bele hatete katak iha rekomendasoens barak ne'ebé maka kabe ba mós instituisoens, iha liñas ministeriais sira atu bele implementa, maibé ohin ami mai iha Parlamentu atu bele hato'o rekomendasoens ne'ebé maka kabe ba iha Parlamentu Nasionál, por ezemplu, iha revizaun lei balu ka polítika ruma ka ne'ebé ita sira, no mós aprezenta Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru, ne'ebé maka ohin halo ona aprezentasaun Komisaun F atu hatete de'it, tanba saida Komisaun F, tanba Komisaun F maka komisaun ida ne'ebé ke espesifikamente ba área ne'ebé ligadu ho servisu SEI nian, ne'ebé ida-ne'e ami halo aprezentasaun, no mós halo audiénsia ba Komisaun. Iha audiénsia ne'e, governante ne'e mós aprezenta Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru ba Komisaun F hodi halo diskusaun. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.